Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бутылка. Шешә. Разбить бутылку. Шешә ватыу. Разбить бутылку. Шешә ватыу. На открытии моста через Белую разбили три бутылки шампанского. Ағиҙел аша күперҙе асҡанда өс шешә шампан шарабы ватҡандар. На открытии моста через Белую разбили три бутылки шампанского. Ағиҙел аша күперҙе асҡанда өс шешә шампан шарабы ватҡандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».